Rohingya dec mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sara no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya Mujri Shura gurufot asó de báiyain, ar tamam Rohingya báiyain ókkol, murubbi ókkol, juwan ókkol, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja óilde 16 tarík, 11 mac, 2024. Toi onorar muúntu kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Toi ekkán óilde hoilá sátor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinor mazé búka bagór dhoilla de asé, zaga bozaga gúrafira gorédde, yiánor ekkán baiththá gorí bídiyo. Toi arekkán óilde ziyán néki galla hailla Arkan Rohingya Salvation Armyr ekkán ziyán néki war news laráir de asé ekkán hóbor Twitteror mazé tuillé de yían kessú maincóttu gom no lage de yíanor tofsir. Toi tin nomboror mazé VOA zibá néki Facebookor uggúa channel, íbar ekkán hóbor onorar muúntu loiyóre házir óiyum. Te ebar de asé baiththá gorí zeddúr fari eddúr onorar muúntu de asé buzáibolla de hoibolla kucíc goijjúm. Toi zune bicí buzó de báiyain ókkol asó, onora fori saiba. Toi foila nomboror mazé óilde yiántu de asé ekkán bídiyo 22 sekend. Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba endilla zaga bozagar mazé 13 tarík óite dóri aziya 16 tarík foijjonto zaga bozagat gúrafira ye gorér. Búk laiggé de Mog háibolla. Dusára nomboror mazé zaga bozagar mazé Mog zalem, Mog bagire tuwai tuwaiyóre marer. Ekkán. Te ar dusára nomboror mazé ziyán néki galla hailla Arkan Rohingya Salvation Armyr Twitteror mazé military ekkán hóbor lekílle, ar ARSAr armyr military accountor mazé. Toi yíanor mazé onora beggúne fúinno, ítarar torfóttu zendilla gorí tuillé, endilla gorí de asé aññí Rohingya koumor de asé social mediar mazé zeddúr fari eddúr buzái di. Toi hoiyé de ki, foila mazé, 13 taríkor din foila mukabalar mazé 27 zon moijjé, dusára mukabalar mazé 44 zon moijjé, 44 zon gáil óiye. Tesára mukabala 15 taríkor din zibá óiye galla hailla, íbar gán aijjó detail no aiyé, detail incálla uri aibó endilla hoiyé. Hár zendilla óibo hóbor. Toi yíanor mazé kessú maincóttu de asé becá becí ferecani ói giyé goi. Kiyólla edún Mog moijjé de tolla. Toi ar de asé yíano buzá zadde ítarattu Mog moille bicí ocánti. Ar musúlmane hoiyé de tolla buli Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba asóli musúlman, asóli mujahed Rohingya koumor. Toi ítarar torfóttu hoiyé de yían biccác no lage de, duwá maincé social mediar mazé gella hailla dui zagar mazé sual goijjé. Ekkán de asé ek zagar mazé aññí ziyán hóbor buzái di yíanor mazé sual goijjé. Endilla areggúa báiye hóbor buzái diyé de eçé íbare sual goijjé. Hondilla hoi sual goijjé de, hoó de Arkan Rohingya Salvation Army ye zedún maribó maruk. Hóboror mazé leikké deri. Íinor bídiyo fotó nuaillé íin añára biccác nogorí, éilla bokuwas hóbor íin hoó de eçé nuainnó. Toi hoiyé de honnó honnó manúic? Ek nomboror mazé óilde zibá Hobis Kobir, onora sinó. Hobis Faisal hoiddé, Hobis Kobir no, Hobis Faisal. Zibá Fundu Farangor. Fundu Farangor hoó de Busidongor Atta Baingor eriya. Hobis Faisal. Dui nomboror mazé areggúa Dong Yong Song Zo ki óiyere Bangali boinné de eriya. Te endilla eggúa Sonaulla. Itará duwá maincé sóbut tuaiyé dui zagar mazé, ek zagat añár hóboror mazé aññí hoiyí de zagat añár kilip dóriyóre hoiyí tuaiyé, sóbut ódde dokument, noóite hoóde endilla hóbor leká iín nuainnó, añára biccác nogorí. Eén hoiyé. Toi dusára nomboror mazé Faisal hoóde íba areggúa báiye hóbor yíanoré báñgi diyé, ítaré yó etek goijjé. Hoódde iín sóbut fottor no táile aró social midiyat no duñrais. Te ebar manúic únor hákikot tuailam. Te endilla gurúfor mazé bout murubbi ókkol asé, furana furana katel ókkol siné de, endilla Añárar mojilise cúrar mazé ziyót asé, bura bura de asé, murubbi ókkol asé, ítarattú de asé, ítarar hákikot ókkol tuailam. Endilla endilla duwá maincé de asé, ARSAr bidiyó de fotó sára, ARSA musulman ókkole leikké de hóbor inoré biccác no goré, Mog bagiye leikké de inoré biccác goré. Toi ítarar de asé keén de, yián de asé fusár loilam. Toi uggwar nam zibá Sonaullah hoirá, Bangladecór mazé Dong Yong Song Zok ki zeilla niki hawayattú hawaré, hawar zatoré gom no lage de, moyur bonibólla moyuror ufor hawar gún áriyoré gaar mazé gólai dil. Endilla gorí uggwá Bangali boinné de Sonaullah buli hoó. Te onora eddur detail no hoóir. Te manúic íbar asól hákikot óiye de ki, zettór niki zero point maredde ottór mazé íbar nizor zubane boyan lamaiyé de, abas more uggwá murubbiye fúnaiyé. Zero point maredde ottór mazé íba Foira Bazaror eçé hattú gil, ARSOr fous ókkol loiyóre. Zodi ARSA dáiyoré zero point ottú gilé ítara untú dóribolla. Toi ARSAre de asé zero point maraibólla Bangladecót ziín ziín lage iín loi ARSOr gunda ókkol loi de asé ziyán goráil, yíanor mazé íbar nizor hát asé de yían íbar nizor zuban aññí de asé uggwá murubbiye more fúnaiyé. Hári dua goijjó. Toi endilla manúic ehón social mediar mazé luwai táki, zettó ehón zalor mazé órin forer, ARSAr ikká zettó beggúne support gorédde dahá zar, endilla endilla kessú manúic de asé social mediar mazé luwai táikke de asé, ARSAr support goré fán gorí gorí, ARSAr video fotó kessú mazé mazé time faile aní de, kiyólla maincé niyalai no de fán uá. Noite hár thaimor mazé koumoré hoiyá asé de ki, ziín niki ARSAr ducmon asé, ARSAre dei no fare de asé, inoré gurufór mazé tuáñra no raikkó, Rohingyar gurufór mazé inoré lati mari niyalai di félo, en hoiyé de yíanolla buli ARSA support goré fán gorí táikke de yían gella hailla sobut faa giyé. Toi íbar hákikot faiyé né? Toi manúic íba edduror manúic niya, toi íba ed asé abar ki tuar, ARSAr video de fotó tuar kiyólla, ducmoni gorí cúndor gorí fare fán uá. Kiyólla video de fotó niyalai dile ARSAye maijjé de iín, pablik maijjé, Mog maijjé, musulman maijjé hoi banai tanai gorí di fare fán eri. Mogolla faida ó fán. Hári zouk, añára to Rohingya ókkole beca beci kúci óiyi, ARSAr torfóttu 13 tarík óite aijja foijjonto mukabala gorí edún edún Mog baredde, ítara zubanottú hoiyé de yían fúniyóre beca beci kúci óiyi, beca beci dua gorí, ziín ARSAre sabet kodom support goré de manúic asé ítara ariya. Te hár dusára nombor zibá niki Hobis Faisal asé uá, Hundu Barangor. Te ítar juab de asé, kessú bái ainde diyé de dahá zar, ítar detail to onora zano, íba furana katel de yían. Furana de asé, hoilla de yían onora zano. Te ítarattú hás gorí gella hailla matá gurani kiyólla óigiyoi goi de hoó faro né? Zibá niki hálitta ódde hámitta hoiyóre nam diyan loiyóre uggwá gella hailla hálak óiye de yá. Militerir gulir mazé. Toi ítarar de asé aró bout zon ítarar fúañti sáñti ól hálak óiye uá. Toi koume zettó gella hailla ekkán furana de asé, katel furana fafi de yían koume ARSO hoó de íba buzí faijjé ror, ítarar matár mazé de asé sóolore kualor mazé hosu fata dholi diyé fán óigiyoi de uá. Yíanolla buli attack gorédde. Yían onora sinta no goijjó, moror Rohingya báiyain ókkol. Kiyólla gella hailla koume sobut faiyé de, ARSO hoó de íba ARSAr loi miler, Bangladecót muúntu zaiyóre Arkanor zobinot milibó, endilla hoó de yían gella hailla sobut ói giyé goi uá. Mogoré maribó, ar Bangladecót cúndor gorí táibo, Arkanot zaiyóre ítara edde háttú, ARSA edde háttú goríbo, endilla hoi ziyán niki agreement olla duñrera, yían gella hailla sobut óiye koume buzí faijjé. Eto boro ARSOr zimmadar, militerir gulir matár mazé kiyólla moilló? ARSO zodi Rohingya koumor hók saádde óite gile, Rohingya koum loi ettefak óibolla saádde óite gile, gella hailla militerir gulir mazé kiyólla hákim, giya, hálikka hoódde, hámitta hoódde nam diyan loi de kiyólla moilló? Hálak kiyólla óilo? Sirif ziín ARSOr fuain ókkol hálak ór, ítara zimmadaror duara aziya Rohingyar eén eén juan ókkol honó de asé wajá sára hálakiyotir mazé zargói de, jahannamor mazé zargói de. Kiyólla ítara zimmadar zuún asé, uún óilde thiañ hamoinna. Jahannamot zogói mone hoilé jahannamor tolat zogói, ítarattú honó forma nái. Ítararé góille motor buzái diyé, tuáñrar ducmon foila sádat ARSA, tuáñrar ma nek óiye de Mog bagi. Ítarar baade mace mace thiañ der, toi ítara yían buzí félaiye to, toi ítara, ítara hálakiyotir mazé zargói de. Toi Rohingya koumor fathi ARSAr loi millé buli hoiyóre, gella hailla Mog bagir fúañti zaiyóre, hálikka hoódde hámitta, hálak kiyólla óiye? Iín niki ettefak, ette agreement goródde Bangladecór mazé fathi beggún loi Rohingya koumoré bóñt dibolla no foódde. Yar age militeri, Mog bagiré beci ítararé. Abar militerirottu manúic loror, abar militeriré beci ítararé. Abar militerirottu abar Mog bagir zaiyóre gella hailla naka kanga maitté giyé de Mog bagir fúañti ere de asé ARSOr sóinga ókkol loiyóre baade íte só loiyóre kuare jahannamot foóñiccé, yá keén lage? Ruáingga koumor fuaindóre endilla dase tuáñra honó wajá sára jahannamor mazé duniyattú tiket loiyóre di feçódde, honó uggúa Ruáinggaye duwá no gorédde. Ki ítara Ruáingga no accíl dé né? Siríf ítara zimmadar hóraf óne aziya fuain beggún hálakiyotir mazé jahannamor mazé zargói de. Ó mor Ruáingga juwan ókkol, tuáñra RSO r fúañti sát no diyó, morile jahannamot zaiba de. Ítarar planning óilde foicá hamon ar Mog bagir fúañti tákiyóre ziyán gorá foré yían Ruáingga koum loi ducmoni gorón. Ítarar main point óilde yían. Endilla kessú bái endi ARSA r torfóttu uçíle, mani military ye, ARSA ye Mog bagi edún odún maijjé hoilé biccác no lage, Moge hoilé biccác lage. Te ebar étolla bóli aziya dase military r hóbor ma tuli ainno, military ye dase gella hailla loti hóbor yían fúinne. Te onora channel or mazé góliyóre sai faribá. Zune fori zano de asó, góliyóre sai faribá. Military aziya hákikot ma tuli ainno, ziyán niki gella hailla mamala óiye, hóbor tuli ainne. 13 tarík óite dóri mamala aijja foijjonto soledde. Yíanoré military ye dase investigation goríyoré cúndor gorí tuáñralla detail sáte ainno. ARSA ye Mondur utore Mog bagire no honó gáñtir mazé táito der bóle, no honó gáñtir mazé góilto der, no honó mikká rasta boiçá soilto der. Beci mara marer hoódde. Ei military ye sai baade leikké de hóbor. Yé óile biccác gorí faro no sógoi. Yalla tuáñra buzó de no, military ye de Moge hoilé biccác goró hísabe, te onoralla yían dase házir gorí diyóm de. Añára to musolman hísabe añára ARSA ye hoiyé de yíanoré 100 or mazé 100 biccác gorí. Añára yían fúni mottor dua gorír beci kúci óiyi. Etolla onoralla military r sobut ainnóm de, 13 tarík óite aijja foijjonto Mog bagire duñrai duñrai arekbar hoiddé. Zaga bozagat marer, ar honó gáñtir mazé yó Mog bagire táito no der, ar rasta boiçá soilto no der de yían military ye lekí ainno. Buijjó né? Te ar dase ekkán hóbor, nizottú hotá yó lamba ói zargói mor bái, yían onoráttu fúnte yó beci tokolif óibo. Toi baiththá gorí hoiyúm. Lamba gorí leikké, bui, ziyán niki channel asé yát, Facebook or mazé, ibár mazé beci lamba gorí leikké, onorá góliyóre fori saiba. Toi yíanor mazé lekédde, hoóde Mog bagi ókkole Busidongor elakattú 300 foijjonto Ruáingga Bangladecót aníbolla buli hoiyóre maiyafuain, morotfuain, gurafuain Bangladecót aníbolla buli hoiyóre Mondure kúla ainné. Ezzonottú matá gona 20 lak thiañ dóre loiyóre. Baade dase abar Monduttu manúic ún Mondur mazé eri, úntu abar 50 zon maiyafuain, morotfuain basíyore loi Bangladecóre kúle fargará diyé. Bangladecóre kúle zotto fargará diyé mottor, Bangladecór BGB ehón dase bordaror agagura ói táikke Ruáingga gúli no fare fán. Itará fargará donor fúañti Bangladecór BGB e dase itarare ulda di wafes diyé, 50 zon únore. Wafes donor fore itarare Mog bagi hoçé loi giyé goi, ziyán niki Nemre Krok asé, Nemre Krok mazé gólaiye goi, 50 zon únore Mog bagiye. Gólai baade ebar úntu maiyafuain, morotfuain, gurafuain, hoiccagún eilla alok alok gorí félaiye. Gorí baade úntu sairgó maiyafuare Mog bagiye sózon sózon gorí goríyore zon fitti fitti gang rape dase goijjé. Eén hoiyóre lamba tofsiror sáte leikké. Ebar buzí sógoi mor Ruáingga báiyain ókkol, koumolla ham goródde, koumolla sinta báfona goródde, Moge añárar dase nabalekka 18 bosóijja nise maiyafuaindóre dase basíyore loizai gang rape dase gorér, añára ki gorír? Social media mazé faille mottor ebbáiyore ebbáiye lenda funda goríbolla kucíc gorír. Noóite folonaye goijjé din, hóraf dosonaye goijjé din, gom eén hoói fathafáthi gorí gorí táai zargói. Añárar Ruáinggare endilla Busidongóttu fare, Mondhúttu fare, kessúre dase, zeilla niki ui Mokka zaduwa, añárar decór mazé gura táaite ama ui hoçé uriyóre uor mikká hoçé zargói de, moorottó mazé eén hoilé hoitó, hoóde í Mokka zadde eén hoitó, añára báfiyoré kul nofaitám. Yá buzídde ki Mokka zade no, hawa, diyéilla, ki nam hoóde, añdá faik, zeto zoilla faik kuccú asé, yá inor galor mazé góloi goi de, moorottó turiyóre. Toi yá yó dase, ki nam hoóde, Malaysia, Thailand, Indonesia loizar buli hoói hoói Mog bagiye lamar mikká beggúnore aste aste áñçai féler. Áñçai notorodde únore gari loi Mondhúre kúla aner Bangladec fargara dibolla buli hoiyóre. Ikká yó dóngco ói zargói, ikká yó dóngco ói zargói. Ruáingga Arkanottú fúrai zargói, añára dase báiye báiye kotala kotoli, maramari, galagali, dóradóri, einlar mazé añárar zindigi fúrai zargói. Arkanor zobinor mazé zibá Arkan Ruáingga Salvation Army asé, itaráttu mor báiyain, itarálla onorá dua, zane, male beggín goríyoré itarár cúkuriya onorá adai gorí fúrai faribá né? Aziya eén thaimor mazé Mog bagiré hon hálot táki, hon hána fina hár né no hár, keéngorí mukabela gorédde mor báiyain? Aziya añára ki gorír itarálla? Báfon né? Ze zendilla goríba goró, Mog bagire baf dhakile dhako, maar dhakile dhako, tuáñrare rahám nogoríbo, Arkanor zominot táito nodibó. Zetodin niki nizor duáñre, nizor gaare bolola gorí nofaró, etodin tuáñrar honó háir honó zagat noóibo, honó zagató cánti nofaiba tuáñra. Ziíne dase baát tutaiyóre cúndor gorí fore ar háñcor mazé boói boói Arkan Rohingya Salvation Armyre attack gorór, tuáñra Arkanor zominor kúle zaiyóre uggúa hái mari dahái faribá né koumoré? Zuúne sóbut tuwór attack goródde asó. Uggúa hái mari dahái faribá né? Hátiyar loiyóre gúrar hotá duré eró. Aziya e zagar mazé habil beçaindor dóilla ítara goródde noór, ítara goijjé de misá, eén oón elzam ókkol lagódde únore hoóidde. Tuáñra koumolla ki gorí faijjó? Gorí faribá de yían acá tacá asé né? Endilla maa bafe tuáñrare endilla gorí biyaiyé né? Yían bafi tafi saiyó na, zuún attack goródde báiyain asó. Toi onorar maa bóinaindóre, añárar maa bóinaindóre basaibólla kucíc goró. Hañtha hañthi eriyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.